Mengenai menanggulangi permasalahan umpan tarnak di musim kemarau, sejumlah mahasiswa Universitas Lambung Mangkurat ini maulah umpan amoniasi matan gayanggang kalawan patarnak di Kabupaten Tapin, Kula. Nah, rami lah nih lah, maulah umpan berarti lah matan gayanggang lah ujarnya. Nah, gasan patarnak di Tapin. Nah, kenapa gerang gayanggang nih lah nih? Nah, kita itihi seberataan, ini dia habar selengkapnya gasan buhan pian seberataan. Biasanya gayanggang imbah dikatam dibiarakan menjadi pupuk alami di lahan pertanian. Ternyata gayanggang kawa diolah jadi umpan tarnak nang barnilai ekonomis gasan bubuhan patarnak, khususnya wayah musim kumarau. Walaupun gayanggang kawa tanpa diulah tarlabih dahulu, tagal kada kawa mambari protein nang cukup gasan tarnak. Ulihnya bubuhan mahasiswa Universitas Lambung Mangkurat mambari palatihan kalawan patarnak di Tapin tantang cara mangolah gayanggang manjadi umpan nang kaya protein. Yakni gayanggang ditambahiakan urea sahingga kualitasnya maningkat. Mahasiswa Jenny Amalia Kartika mangatakan pambarian umpan gayanggang ngini basifat situasional saparti ngalih mandapatakan umpan rumput wan lainnya. Baharap kainanya umpan matan gayanggang ngini kawa dikanal luas ulih bubuhan patarnak sahingga Kabupaten Tapin kawa baswasambada daging di Kalimantan Selatan.